saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30 sya wĩoo, nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa Wakatano wa ũmũnthĩ vonthe vala watindĩla. Ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Eka twamba kũnengeleelya ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mũsumbĩ William Ruto kwoloota amemba 11 ma nzama yake ya maminista. Mũaanĩko kũendeea ũkũsĩĩwa ngwatanĩonĩ ya Azimio kũkonya ũneenany'a na silikalĩ ya Kenya Kwanza. Kalonzo Musyoka kũkwata ma kũmũtetea ĩtina wa ũmbano wake kũvalaanw'a nĩ mbũlĩli. Na mũsyĩ ũmwe kuma kĩsionĩ kya Itũngali wodinĩ ya Nguni Mwingĩ ya Katĩ kũmeta ĩtina wa mwana woo kũwaĩwa maandamanonĩ kũya Mũlolongo. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũkwatĩanĩe nginya mũthya, tũnengelelye mawoni maku kwa 23915 wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV. Mũsumbĩ William Ruto nĩwatangaasa nzama yake nzaũ ya maminista oloote 11, vala ũkwoneka athi ũvathũkanu na wendekethyo wa aamũika na kũtũnga atano katĩ wa ala ũnaĩ anavuta. Katĩ wa ala Ruto watũnga nĩ vamwe na Aden Duale, Kithure Kindiki, Alice Wahome, Soipan Tuya, Davis Chirchir na Rebecca Miano, ũla wendekethw'a kũtw'ĩka mũnene wa mĩao. Vala yu nĩvatonyeka Mũsumbĩ Ruto akakonya ngalĩko ya ũlei nthĩnĩ wa kwoloota maminista ala matiala. Charity Chambo na livoti ĩĩ. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nthĩnĩ wa ũtangaso wake wa mbee wa myanya 11 ya maminista oloote na ala mekũthũngũlũlwa nĩ mbunge, nĩwamatũnga masyĩtwa ana myanyanĩ ĩla manatwĩe mamĩkwatĩĩe mbee wa nzama ĩĩ kũmĩvunzya mbee wa kyumwa kĩmwe kĩvĩtu. Maminista aa oloote nĩ vamwe na Professor Kithure Kindiki wa ũsesei wa nthĩnĩ, Aden Duale wa mũuo wa nthĩ, Roselinda Soipan Tuya mũvĩanĩ wa mawĩthyũlũlũko, na Alice Wahome mũvĩanĩ wa itheka. I nominate the following first batch of 11 individuals for consideration and approval by the National Assembly for appointment as Cabinet Secretaries and Attorney General. Ministry of Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki. Davis Chirchir, ũla nzamanĩ mbĩtu e minista wa mwaki na mauta, yu oolootwa ta minista wa malelũ. Ministry of Roads and Transport, Davis Chirchir. Ũsengy'o mũnene nĩ kana mwandũ Rebecca Miano, ũla nzamanĩ mbĩtu ũnathũkũmie mũvĩanĩ wa maũndũ ma nthĩ sya Africa ya umĩlonĩ wa sua, EAC, na malembeta, na ĩtina mũvĩanĩ wa ũtandĩthya yu eĩthĩwa aithaa iatũ nzaũ. Savalĩ ĩĩ, Mũsumbĩ Doctor William Ruto aimũnyuva kũtw'ĩka mũnene wa mĩao mwanya ũla ũnatwĩe wĩna Justin Muturi. Attorney General Rebecca Miano. Ateo ve na sula nzaũ thanthatũ maminista eũ oloote ala mekũlika mĩvĩanĩ ĩmwe ya vata ya silikalĩ, mwandũ Ndakĩtalĩ Debra Mulongo, minista mweũ wa ũiiti, mũvĩanĩ wa kĩsomo Julius Ogamba, Ndakĩtalĩ Andrew Karanja, ũĩmi Eric Muriithi, minista mweũ wa kĩw'ũ, na mũvĩanĩ wa ICT Ndakĩtalĩ Margaret Ndung'u. I will be issuing next week a clear roadmap on the assignment that the new cabinet is going to have, with clear timelines and deliverables for us to harness and drive our country to greatness. Nzama ĩĩ nzaũ ya Mũsumbĩ Ruto yooka na mĩtũkĩ no kana kwĩkĩĩthya kana mĩvĩa ya vata ya silikalĩ ĩinakwama kwa kũkosa ũtongoi, Mũsumbĩ aithingĩlĩla no kusũsya myanya ya maminista asu angĩ o mĩtũkĩ. I am continuing to undertake consultations across the political divide on the balance of cabinet that I will appoint shortly. The consultations are at an advanced stage, and internal processes in various sectors are underway to facilitate my appointment of the balance of this cabinet. Kwolotwa kwa maminista aya kũyũka ĩvindanĩ ũneenany'a ĩũlũ wa silikalĩ nthanthau ũendee kwĩkinyĩĩa, na nĩvatonyeka nĩ ivathũkany'o ila siendee kũkũsĩĩwa ngwatanĩonĩ ya ũlei ila siũtuma mũsumbĩ atanengane nzama yake yonthe nzaũ ya maminista kwĩ ũmũnthĩ, vala walũlũmĩĩlya ũneenany'a ũũ wa broad-based government nĩwĩendeeie. I have consulted extensively on, one, the need to enhance, broaden and deepen the National Economic Turnaround Plan set out in the Bottom-Up Economic Transformation Agenda to incorporate a wider range of ideas, programs and interventions that will facilitate job creation, robust debt management, enhanced transparency and accountability in the use of public resources, and enhanced domestic resource mobilization and optimize public expenditure. Ĩkũlyo ĩnene nĩ mũsumbĩ oloota maminista 22 ta tene kana meethĩwa ĩtheo wa 20, o ta ũndũ wĩthĩĩtwe aisukumwa eeke mĩatĩanĩonĩ ĩĩ na ĩkũũ ya mũika wa Gen Z. Kwa maminista aa eũ ala mũsumbĩ woloota, vai ũmwe kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, vala mbaĩ ya Mũkamba yeteele kwona kana ve ũmwe woo ũkolootwa kwa maminista ala matiala. In a manner. Vilingi wa maũvoo nĩ ta wa Charity Chambo. Amwe ma atongoi ngwatanĩonĩ ya Azimio Oka matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩmathingĩlĩĩla kana mailika nthĩnĩ wa silikalĩ ya ngwatanĩo ĩla ĩkwendekethw'a nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza. Maineena na andĩki ma maũvoo, atongoi aa nĩmaweta kana mayĩkonya na ũneenany'a ũla ũkwendekethw'a nĩ Mũsumbĩ William Ruto nĩ kana kũmina mĩatĩanĩo ĩla yĩthĩĩtwe ĩikũsĩĩwa na kana kethĩwa ve mwĩw'ano ũũvikĩĩwa wĩkwe nthĩnĩ wa kĩkalo na kũseũvya silikalĩ ya kavinda ya ngwatanĩo. Josephine Koki nũkũelesya. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaumbũla kana ta ngalĩko ya ũlei mayĩthĩwa mayĩkonya na silikalĩ ya vamwe ĩla yendekethetw'e nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza ya kũete ũũmwe kwa kũweta kũu nĩ ũndũ ũmwe na kũmavũnyanĩa Akenya na mũno amũika ma Gen Z na Millennials. Aiweta vai kĩndũ silikalĩ o na oyu ya Kenya Kwanza ĩtonya kũsenzya. As Azimio constituent parties, we held our respective National Executive Council sessions to discuss the proposed Kenya Kwanza-led broad-based government of national unity. The Wiper Democratic Movement, Jubilee Party, DAP Kenya, Party of National Unity, PNU, NARC Kenya, and we want to add even ODM had their IPG, sorry, parliamentary group meeting at Jaramogi Oginga Odinga Foundation. We shall not join for the straightforward reason that such actions are betrayal of the ideology, values, and tenets of both our coalition party and our constituent parties. As long as the Kenya Kwanza regime remain in place, absolutely nothing will change. A cabinet reorganization and changing of office holders will only be cosmetic. Kalonzo aweta kethĩwa ve ũmwe wa amemba ma Azimio ũla ũkwĩthĩwa ayĩkonya na silikalĩ ĩla yendekethetw'e ta Azimio mayĩthĩwa mamũkwete mbau kwa kwĩthĩwa ũũ ti ũtwi na ngwatanĩo ĩĩ. Should any of our members opt to join the proposed Kenya Kwanza-led broad-based government of national unity, we shall not be party to that decision. They will actually only be joining in their individual capacities, not on behalf of Azimio. Kalonzo ĩngĩ nĩwongela kũweta kana kũkwata mbau wendekethyo wa silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩ kwasya vamwe kwelelũkya ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya, vala ĩngĩ waongela kũweta kũvikĩĩa vau ene nthĩ nĩ avinyĩĩe mũno nĩ koti ũla wendekethetw'e kumaw'a mwene nthĩ nthĩnĩ wa mũtalatala wa Finance Bill. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwongela kũweta mayĩsa kwĩtĩkĩla atongoi alũsani kũtongoesya Akenya. When it comes to siding with Gen Z and the Kenyan people versus a Kenya Kwanza regime, our decision is as obvious as day and night. We will always side and stand with the people of Kenya. Ndi ripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Josephine Koki. Mũyumbe wa Yatta Robert Ngui Basil nĩwaweta mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga ta ũnavũnyanĩie na kwonany'a kĩvũthya kĩnene kwa mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kwa kĩla ũkũweta ta ũnatũmĩie kana ta ũnatũmie mbũlĩli kũvalaany'a ũmbano wa Kalonzo kavindanĩ kala ũnaneenaa na aandĩki ma maũvoo. O ĩngĩ Basil aweta Mũsumbĩ William Ruto ta ũendee na kũmya mĩkalĩle ya Kenya aimwenda kũola ũtalo wa maminista kavindanĩ kala ũkwĩtha aisakũa maminista eũ aiweta ta ve amwe ma maminista mataĩlĩte kũtũngwa. Ben Musau nũkũelesya. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko isionĩ sya Ndalani, mũyumbe Basil eweta kĩko kya mbũlĩli kũvithũkĩa ũmbano wa ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka, na ila ũkũweta ta inatũmĩtwe nĩ ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga ta kĩvũthya na kũmwaĩsya ndaĩa Kalonzo Musyoka. Raila nĩtũmũnengete ndaĩa, lakini Raila nĩwĩkie naĩ kũvũthya Kalonzo. Na wavũthya Kalonzo, wavũthya mbaĩ ya Mũkamba. Kana vailyĩ ata? Mwĩasya ũu? Sahii yeye ndiye msaliti, kudharau Kalonzo, kuleta wahuni, kuharibu mkutano wake. Hiyo hatukubaliani nayo. Na ndio tunasema nchi yetu ni ya sisi wote, we have to move forward. So we need respect so that we have a united nation, we have a united country called Kenya. Namo amemba ma kyama kya Wiper kauntinĩ ya Mombasa nĩmaumanĩa na kũvyaĩa na ĩtheka kũlikĩlĩĩlwa kwa ũneeni wa Kalonzo nĩ mbũlĩli ithi, maimwenda Kalonzo kũnewa ndaĩa, nake ayĩvathana na anene kyamanĩ kya ODM. Things must change. We are not going to tolerate being disrespected. Our party leader kwanza is intelligent, senior counsel, ni mtu ambaye amekaa kwenye viti vya Kenya to the highest level for years. He is a sober man. He is a gentleman. Hawezi akaonyeshwa madharau kwa sababu ya kuwa Mkenya kamili. So leo tunawaambia ODM, time is up. This is an high time Mr. Raila Odinga respects our party leader, Stephen Kalonzo Musyoka. And I want to tell my party leader, Stephen Kalonzo Musyoka, this is high time that Kenya wanakuangalia. Wewe jitoe kwa huyo mzee. Huyo mzee najua anataka deal apatiwe viti za CS, manake they are very vacant, ha? Basil nĩwathingĩlĩĩla nthĩ ya Kenya ta ĩendeeye naĩ, na President William Ruto kũendeea kũmya mĩkalĩle. Kũu aimwenda President kũola ũtalo wa nzama nzaũ ya maminista, aiweta ta ve amwe ma maminista mataĩle kũtũngwa myanyanĩ. We have requested our head of state to consider the cries of citizens and to make life better for them. When it comes to ministries, we are telling you we don't need 22 ministries. Let's lower 22 to 18. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũkwatanĩthya wa kyama kya Wiper vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ũla ĩngĩ nĩ MCA mwolote mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, Ndii Kĩvuva, nĩwaumanĩa vanene kĩko kĩmwe vala mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ũnalonzeilwe na ũmbano kũvalaanw'a aendeeye na ũneeni wake. Ĩngĩ nĩwakathie ĩtambya ya Kalonzo kũendeea kwĩthĩwa na mũũngamo mũlũmu na kũema kwĩkon'ya na silikalĩ ya Kenya Kwanza na kũendeea kũũngama na mwene nthĩ. Daniel Mwongela na maũvoo aa. MCA ũũ mwolote ungu wa mwavuli wa kyama kya Wiper Ndii Kĩvuva, na nĩ vaa maovisinĩ ma Wiper ala me mũsyĩnĩ wa Masakũ, nĩwaelesya kana kĩko kĩla kĩneekiwe kwa mũtongoi wa kyama kya Wiper ĩvindanĩ yĩla ũnaumasya ũneeni wake ta kya kwonany'a kĩvũthya. Ũmũnthĩ twĩ na huzuni tele nũndũ wa syĩndũ ila ineekĩkie vaa Ilovi syeekwa kwa party leader wa kyama kitũ, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Andũ kyama kya ODM vamwe na party leader woo mamũvangĩa, mamwĩkĩĩthye nthoni, mamũhumiliate, kĩndũ kĩte vala kĩĩ, nũndũ we Raila na kyama kyake nĩmanaamũie nĩmeenda ũthũkũmana na silikalĩ ya Kenya Kwanza, na enda ũkusya Mheshimiwa Kalonzo maende o ĩmwe makathele ĩmwe. Nĩwe party leader witũ nũnakyonee vaasa. Nĩwe nũndũ wĩsĩ Kenya ũndũ yanangĩkĩte, nũndũ yĩna thĩna, nũleete kwenda ũjoin silikalĩ ya Kenya Kwanza. O ĩvindanĩ yĩu nĩwaendeea na ũkũlya Akamba maendee na ũmũtw'ĩĩka mũno mũtongoi ũũ kyama kya Wiper, o ndakũlya atongoi ungu wa mwavuli wa kyama kya ODM methĩwe na ndaĩa kwa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Na ndyasya, nĩndotavya Mheshimiwa Raila, mũkũnĩte kula katatũ. O na ya katatũ namũkũnĩie mbingĩ, Kalonzo ate katika ticket. Tũi atumani. Tũmũkũnĩaa nũndũ wa Kalonzo. Na yu oke amanye. Na nenda ũkũlya atongoi onthe ma kyama kya Wiper na Akamba onthe ala mevo, tũũngamei ĩmwe, nũndũ tũi na chance kĩngĩ eka kĩĩ, tũsapoti mwana witũ Stephen Kalonzo Musyoka. Ũvũthasya Wiper Ũkamba, onake no mwana wa matokeo. Vai mũndũ ũvũthasya na akasyoka ĩngĩ. Na yu kyama kĩna vinya ũtaoneka kũu nũndũ wa kũũngama na Kenyans ala avinyĩĩe. Yu, yĩla Raila ũnwenda ũtũtwaa silikalĩnĩ, Gavana Mutua, former governor wa Masakũ Mutua ĩvo, Malonza ĩvo. Ona ve mũndũ ũneesĩ kana nĩmaũngamie silikalĩnĩ. Yu twĩthi tũkatw'ĩke flower girls katika silikalĩ. Ithyĩ twende silikalĩ, nĩtũũmeta silikalĩ yitũ, kana tũke tũmanenge ivĩla. Vaa kwa kendo kanini tũivo. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ James Chania, ũla nĩ mũtandĩthya ũmwe vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Nĩkũvika vu nenda ũkũlya ODM, ethĩwa ĩkĩtaa ũtũthaũkĩa kalata ĩtũtavye, nũndũ tũinesa kũelewa mbika ya vu kĩla ĩtwaĩĩsye. Kĩla twonie mũnene ayenda ũthingithw'a nake esĩle nzĩa ĩla ya w'o. Na mũnene akiitwa mbaĩ nĩyakiitwa. Mũnene ekale anengetwe ndaĩa kĩla ĩvinda, na mbaĩ ĩyĩsũvĩwa kwa nzĩa ĩla yaĩle. Tũnesĩĩthĩa andũ aa me ũlũ saa ingĩ mekĩte ũtũenjoy, ũmalikile kũndũ tũtesĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea Daniel Mwongela, na ĩndĩ ndũkunĩkĩla mawoni maku. Gregory Mũthama kuma kwa Wape Kyeleni easya President aendee na ũtũkyangany'a na ndaĩlĩte kũnengane nusu ya maminista, yaĩlĩte kwolota onthe me 22 nĩ kana mekĩwe ũkunĩkĩli kwa vamwe, na ĩngĩ akasya kana President ndyaĩlĩte kũtũnga ateti nthĩnĩ wa nzama yake ya maminista. Na ĩndĩ asu nĩ mawoni make. Twamba kũthyũmũa vanini, tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Kathi vasa. Vilingi wa maũvoo. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe. Ena kwake. Atikote. Atikote. Nothing should come in the way of how you enjoy the game. So ukibet, bet responsibly. Bet na amount unaweza afford. If you need help, speak to a counselor today. Call 0800 724 835. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeie na kũmanyĩthya. Mũkũni wa Mũtalisa ngalĩkonĩ ya ala anini mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ na ĩngĩ MCA wa Kangundo ya umĩlonĩ wa sua Mwandu Evelyn Ndũnge Nzeki nĩwakathĩĩa ĩtambya ya amũika kana Gen Z kũkosoa ũtongoi wa nthĩ ĩno ya Kenya kwa kwĩthĩwa Mũsumbĩ William Ruto aendee kwonany'a wendi wa kwĩthukĩĩsya amũika. MCA ũũ kĩla wenda nĩ amũika kũendeea kũtũmĩa matambya ta ala manoosie nĩ kana kũkitana na maũthũku angĩ ala mamekũmbĩlaa kĩla mũthenya ta ũnywi na ũtũmĩi mũthũku wa ndawa mbatane, na o ta ũu kwĩkonya na masomo na maũndũ angĩ imanyĩsyonĩ kĩvathũkany'o syĩvo sya kĩũvundi na kwĩvathana na maũndũ ma ũvungũlu wa mũuo ala methĩĩtwe maikũsĩĩwa ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo. Mboni Mũtĩsya na maũvoo aa. Mwandu Evelyn Nzeki amakatha amũika kwĩthĩwa manoonanisye ĩtambya ĩseo ya kũvĩndũa ũtongoi wa nthĩ ĩno ya Kenya, na kwĩthĩwa President William Ruto aendee na kwĩanĩsya amwe ma wendekethyo ma amũika. Nĩasya Kenya yĩthĩwe na mũsukosuko mũnene vyũ, andũ mailea finance bill, kana ũndũ silikalĩ ĩnavangĩte kwosany'a koti. Na weethĩa nĩvo ki mwene nthĩ eĩw'a ayĩka ata, aiminĩĩwe. Enda kũmea nĩ pongezi, nũndũ nĩmaneyumĩlye mataĩka ata, mateũkĩa, masya asyai maitũ, na nĩmo maumasya koti, na maimina tũyĩka ata, tũyĩw'a, na masya reject finance what? Finance bill. Kana asyai mwinendaa reject inyw'ĩ? Masya reject finance bill. Na nũndũ mũsumbĩ witũ nĩ mwĩwi na nũneewie, amĩlea na asya o na yĩkw'e kyaũ, yĩkw'e ĩtheka. Vaa ĩngĩ aimathuthya aingĩ amũika kũendeea na kwĩthĩwa na mũuo, aiweta kana ve ala manoosie matambya maseo ma kũtwaĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo vate wanangĩko ateo malikĩlwa. Asante nũndũ wa mũika wa Kangundo East Ward. Mwĩneethwa na nduuthĩ, mwonanisye ũima mũnene, mwoonany'a ngwatanĩo na kwenda kĩsio kyenyu. Nĩneew'a andũ me mĩtaanĩ manangie malĩ ene. Gen Z nĩmambĩĩe maandamano moo nesa, lakini o tũendee, andũ angĩ ta twĩ Kambũlĩni malikĩlĩĩla, mambĩĩa kũya malĩ ene, mambĩĩa ũvya malĩ ene. Ĩndĩ kũu kwitũ Kangundo, nĩneew'a mũika mwanangĩte syĩndũ. Kwoou mũika nĩ pongezi ala maandamanie maandamano ma mũuo. Tũendee na ũkwatĩĩa kĩsio kitũ, na tũilea maũndũ mathũku, nĩ kenda tũsyoke ng'au, tũsonge na mbee. Mũika witũ nĩmwendete, Ngai namwĩke nesa. Tũkwatane, tũkwatane kĩla ũndũnĩ w'onthe. Na ĩndĩ ĩvinda yavika ya ũandĩki wa kura, twĩsĩ mavinda maingĩ nĩnachangĩaa kũkũna kura. Tume ithyonthe twĩyĩandĩkĩthye, wĩthĩe tũineena na wasya ũmwe, tũineena twĩ na vinya wesa kũya atongoi maitũ. O ta ũu ayenda amũika kwosa matambya ta aya na kũveta mĩtuo mĩthũku katĩ woo ta ũnywi mũthũku wa ndawa mbatane, kĩndũ kĩla kĩtũngaa maũndũ moo ma mĩkalĩle na ĩtina, na ĩngĩ kwosa matambya matonya ũmatethya ta kũlika masomonĩ, na mũno mũno kũtũmĩa ĩvuso ya imanyĩsyo sya kĩũvundi ila syĩ isionĩ sya ndũanĩ. Na nĩw'o nakwa ngwenda tũneenany'e mũthenya wa ũmũnthĩ, nũndũ nĩnanengie ũkũmbaũ wa ndeto ĩkwĩtwa reject kana lea. Asya reject. Asya yesai lea. Kũ reject. Kũ reject nĩ kwĩka ata? Nĩ kũlea. Gen Z, ũla nĩwe mũika, nenda twambĩĩe ĩngĩ. Nĩ mũamba nenyu, nũndũ mwĩ ngoonĩ yakwa, na nĩngwenda kũũngama nenyu, na nĩngwenda ũmũsupport kĩla ũndũnĩ w'onthe. Nĩna rejectie finance bill, na kuma ũmũnthĩ, na twambĩĩe movement ĩngĩ kwasya reject drugs. Kana tũlee ndawa sya ikata sya ũmila. Tũlee vangi. Tũ reject mĩraa. Tũ reject ũkoa, ũkĩ wĩthĩwa wa kyaũ, kavungulutu, ũkĩ ũte kũeleeka, ũkĩ ũtumaa tũtethwa na syana in future. Tũlee maũndũ asu onthe mathũku. Na tũkatũmĩa vinya ũsu natũmĩie tũilea kũvinyĩĩwa katika koti. Tũkatũmĩa vinya ũsu kwasya kũũ kwitũ tũyenda ũtewa vangi. Tũkatũmĩa vinya ũsu kwasya kũũ kwitũ tũyenda ũkĩ mũthũku. Aĩ Kenya itũ nĩũsonga na kyaũ na mbee. Asyai, mwĩnonĩ syana nĩ reject. O naitũ ta asyai nga tũ reject kũkita mbee wa syana. Tũ reject syana syeka ikunda twa secondary. Tũlee syana syeka ta ikompyuta ũmwe nũvĩtĩiwe etelela kĩvekata. Nthĩnĩ wa ĩsaa ya ũnenga amanyĩw'a mavalũa ma ilasi sya kombyũta, amenda asyai kwosa ĩtambya na kũnenge amanyĩw'a kĩsomo mbeange, na mũno mũno nthĩnĩ wa maũndũ ala matonya ũmatetheesya nthĩnĩ wa kũkitana na maũndũ ma kĩmĩkalĩle. Na ĩndĩ syana nĩithi nisomie kombyũta, na tio mwisho wa maũndũ. Ũkathi kwĩa mwana waku mũkwatie valũa kyaũ wa kombyũta, athi Ilovi akamanthe wĩa. Nũkwenda kwongela ũtũĩka? Twĩna polytechnics sitũ sya county government, na kwa East Ward tuna Kyevaluki, na tuna Malatani, kana ABC Kivi Youth Polytechnic. Mathi ku ala mailye mana, wĩthĩe nĩmaendeea na kwongela skills ingĩ ĩũlũ wa kombyũta, nĩ kenda wĩthĩe nĩmatonya kũandĩkĩka. Syana nĩ mũvea nũndũ wa ũsoma. Kenya yitũ ĩketha tũtevinyĩĩe kĩkoti. Kenya yitũ ĩkethwa ĩteũnyuwa vangi. Kenya yitũ ĩkethwa ũkĩ mũthũku ũteũtewa, aitwĩkala na mũuo. Ĩvinda yu kũsonga na mbee, twĩ na syana sitũ, kũna ĩvinda kũna registration ya aĩmi, na weethĩa syana mbingĩ ina kombyũta. Ĩndĩ yu vaichenga, East Ward, kuma yu kũsonga na mbee, yĩthwa yĩ digital. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kangundo ĩmelonĩ wa sua, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na maũvoo ma kyeva nĩ kana mũsyĩ ũmwe kuma kĩsionĩ kya Ĩtũngali, wodinĩ ya Nguni Mwingĩ ya Katĩ, nũendeeie kũmbany'a mathiko ma mwana woo kwa ĩsyĩtwa Sami Mwandĩkwa, mwanake wa ũkũũ wa myaka 27, ũla ũnaathiwe nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ya mũika kwĩ Wakelĩ mũvĩtu kĩsionĩ kya Mũlolongo. Andũ ma mũsyĩ meweta ũũ ta ũkũno mũnene kwoo kwa kwĩthĩwa Sami newe eĩ mwana wa kavĩsĩ e weka na eĩ wĩkwatyo mũnene. Mũtũtia Sami anaisye thayũ wake ĩtina wa kũathwa na kĩsasi vala mũsyĩ wake waweta kana anaumĩte wĩanĩ enũkĩte nyũmba kwake ngalĩko sya Mũlolongo mũthenya wa Wakelĩ, na vala amũika ma Gen Z manaendeesye maandamano vala kĩlingisinĩ ũnaathiwe mũtwenĩ wake. Mũsyĩ ũũ na ũla wĩkwete mwanake ũũ na ũla wawetetwe ũnatwaanie mwei wa kana mwakanĩ ũũ wĩna kyeva mũno vala nyinya wake waweta ta ũsomethetye mwanake ũũ e weka ũndũ ũmwe na syana ingĩ inya syoo, ĩtina wa ĩthe woo kũtiwa nĩ thayũ mwakanĩ wa 2010. Nĩnaĩ na kĩmako kwĩ matukũ, nyũmbainĩ ya matukũ 16. Nĩyo nakwatie ripoti na mũtetheesya wake kana saa 4 sya ũtukũ kana ndanavika nyũmba. Na kwĩ kwathi kũkya, ngũmũkũnĩa simũ ngwĩthĩ mũteja, ngũmũkũnĩa ngwĩthĩ mũteja. Na ĩndĩ kwakya kyoko, mwana wakwa ethĩa nyũmba ndũmũndesya. Ĩla ambapo nĩkwatie ripoti kana esie kwonekana City Mortuary e mũkw'ũ, ala maendee na kũmanza kũu town Nairobi. Na nĩneena wĩkwatyo wa kũmweteela, kwĩthĩwa na wĩkwatyo kũla wĩ nĩkwĩthĩa kuma ĩla namũeie na twĩ na ĩthe wake. 2010 nĩyo ĩthe watũtiie na mwana ũsu wakwa ena myaka 14. Nĩwawetwa ta eĩ mwanake mũthangaau mũno na eĩ mũnyanyae wa andũ aingĩ kĩsionĩ, na vala eĩ na matukũ mavũthũ kuma akwata kĩvalũa mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi ta ndeleva, owetwa ona ndeminĩte mwei ũmwe wĩanĩ ũũ. O ta ũu nĩmenda serikali kũmũĩva mwanake ũũ na ũla meweta thayũ wake ta wosiwe kavindanĩ kala esyaiswe mũno, na vala eĩ anambĩĩsye mũsyĩ wake. Na neka kĩthito nĩ kana asome, ona kũvikĩa kũta kĩtheka, ona kwosa maloni, ona angĩ mona ndiĩvĩte. Lakini ĩla navikie kũmakwata kũmina sukulu na kũkwata kĩvalũa, ona ndanaminĩte, mwei ũmwe akaĩvwa mbesa, nĩvo ĩndĩ mwana wakwa waiwe. Kwoou nĩw'a kũkũlya silikalĩ, ethĩwa nĩvatonyeka ĩnĩshughulikie, nĩkwĩthĩa nyie nĩnasyaa na ndyĩsĩ ũndũ naĩle kwĩka, nũndũ nayo ĩvĩsĩ yakwa yoka nĩkwetye. Nĩna syana ingĩ syũsoma syĩ sukulu, ĩla nĩneesĩ akandetheesya kwa kũndetheesya kĩ-visi ĩla wakwata wĩa. Na yu nyie ndyĩsĩ nĩtonya kwasya ata, ata kwĩkaĩla silikalĩ ĩndetheesye, nũndũ ona mũtetheesya wake nĩna kyeva nĩkwĩthĩwa nake nũkwenda ũtethyo, nũndũ nĩ mwana mũnini na nũkwenda kũewa na kya kũya na kya kũnyw'a, na kĩte na kĩndũ wĩnakyo, na mwana ũsu wakwa akw'a e mũnini ate na kĩndũ chochote. Amũika namo kĩsionĩ kĩĩ nĩmaweta kana ve na vata wa silikalĩ kũsũvĩa mathayũ moo kavindanĩ kala maendee na kũtetea haki syoo. Katika maandamano asu, ve andũ menie kũlikĩla mũno me na mĩvango ĩngĩ, teke ĩla ithyĩ ta ana youth twĩ nayo, ĩla nĩ tũkwenda silikalĩ tu, ala maminie masukulu makwate mawĩa, na wĩthĩwa na ngarama ya maisha nĩyo nĩyatheea. Ĩndĩ ve amwe molikĩla maandamanonĩ asu me na kĩeleelo kĩngĩ, ala makũsababisha ikw'ũ sya amwe maitũ. Ĩĩ nĩyo nyũmba ya mũtũtia Sami, na ũla ĩna ũkũũ wa myaka 27, na vala nyũmba ĩkwonany'a kana Sami eĩ na mea ma kwaĩlangya maisha make o ũndũ ũmwe na ala ma nyinyia wake vamwe na eĩtu inya, na vala yu mũsyĩ ũũ wavikĩa kũĩa silikalĩ ĩvikĩe kũĩkĩĩthya kana nĩyamaĩva mwana woo. Ngũripota Evelyn Ngoma ũvoo kuma wodinĩ ya Ngũnĩ Mwingĩ ya katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea Lina Mũsangi nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ tũnengane ũkiakisyo wĩ mwanya kwa mũsyĩ ũsu wa mwandĩkwa na kwĩkwatya kana aki nĩnũvikĩĩa ũkwatĩkana kwake, o ũndũ ũmwe na kwa amũika ala angĩ manaaisye mathayũ na angĩ makwata maũmĩsye nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩla ĩthĩĩtwe ĩikũsĩĩwa. Vau twĩkĩla ngithyo vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla na wikendi nzeo. Tiwa nesa.